internet ne'ebé bele uza ba semana ida nian? Rápido Extra semanál mak solusaun. Hetan kota gigabyte 26 durante loron hitu ho folin 3 dólares de'it. No bele uza ba streaming, gaming, video call, no social media i seluk-seluk tan. Labele lakon oportunidade ida-ne'e. Mai ativa imi-nia pakote Extra semanál agora ho maneira hakerek XW1 haruka ba 155, no bele mós liuhusi aplikasaun My Telkomsel. Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hala'o lansamentu plataforma Suku Dijitál no Jornál Parede Dijitál iha Suku Maumeta no Suku Lauhata, Postu Administrativu Bazartete, Munisípiu Likisá. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, hatete SEKOMS lori nonu governu nia naran, lansa Sentru Informasaun Suku Dijitál ba iha Suku Maumeta no Lauhata, no mós halo lansamentu ba Jornál Parede ba eskola tolu iha Munisípiu Likisá. Nonu governu konstitusionál ohin mai lansa Sentru Informasaun Suku, liuliu ba iha Suku Dijitál iha Suku Maumeta ho Suku Lauhata iha Munisípiu Likisá ne'e. No mós lansa mós Jornál Parede Dijitál ba eskola tolu iha Munisípiu Likisá. Tantu ida-ne'e polítika nonu governu nian atu bele suku sira iha tinan 2026 to'o 2028 ne'e, ami sei nafatin kria atu halo nafatin, lansa nafatin Suku Dijitál iha territóriu laran tomak, atu nune'e suku sira bele atualiza ona ho avansu teknolojia, era informasaun, era teknolójiku ne'ebé oras ne'e la'o iha mundu oras ne'e daudaun. Tantu ohin ita lansa, hatudu katak suku rua ne'e, hahú ohin ba oin, sira bele, xefe suku sira bele fó sai ona sira-nia polítika, sira-nia programa ba iha komunidade, la presiza ona atu la'o hale'u komunidade sira-nia leet, mas sira bele liuhusi de'it kestaun internet ne'ebé iha, i depois sira bele fó sai ona avizu ka programa sira-ne'e ba komunidade liuhusi WhatsApp ne'ebé ohin ita lansa. Tantu ita hein katak iha tempu oin mai, suku 24 iha Likisá, bazeia ba iha kestaun finanseiru ne'ebé governu iha, com certeza sei mós fó atensaun ba suku sira seluk iha Likisá, no mós suku sira seluk iha territóriu laran tomak. Durante ne'e, governu, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, lansa ona iha Suku Dijitál iha Dili, iha ona hitu iha Dili, i depois iha mós iha Lospalos, iha mós iha Baucau, iha mós fatin sira seluk, i ohin ita halo Likisá. I no mós hanesan ne'e mós iha Jornál Parede Dijitál ne'ebé halo mós iha eskola barak, iha eskola katólika, eskola públiku, i ohin mós lansa iha Likisá. Tantu ida-ne'e objetivu prinsipál atu ho avansu teknolojia ida-ne'e, era informasaun ida-ne'e, povu bele atualiza, atu hatene prosesu dezenvolvimentu iha nia suku laran, iha nia postu administrativu laran, iha nia munisípiu, iha nivel nasionál, no mós nia bele akompaña dezenvolvimentu iha mundu. Hodi nune'e ita labele haree de'it saida mak ita halo iha ita-nia rain, maibé ita akompaña mós saida mak akontese iha mundu, hodi nune'e ita bele mós halo avaliasaun ba ita-nia an rasik saida. I ohin mós ha'u husu ba joven sira, ho avansu teknolojia ida-ne'e, iha plataforma oioin, iha Facebook, iha TikTok, iha WhatsApp, iha plataforma dijitál oioin, mai ita uza média sosiál ho étika, ho morál, atu nune'e bele kria ambiente saudavel iha sosiedade. Tanba dala barak ita uza sala, ita uza sala média sosiál, entaun bele kria dezentendimentu iha públiku. Iha fatin hanesan, reprezentante administradór munisípiu Likisá, Zito António, hateten, ohin SEKOMS halo lansamentu website nu'udar sentru ida ba informasaun ba suku Maumeta no Lauhata, hatudu mai katak avansu ona. Ne'ebé lori autoridade munisípiu nia naran, hato'o agradesimentu boot tebetebes, obrigadu barak tebetebes ba exelénsia, ita-boot sira-nia apoiu mai ami munisípiu Likisá, mezmu foin suku rua, husi suku 24, 23, maibé suku foun ida mosu tan iha Tibar, Beduku, ne'ebé ami sura ona katak suku 24 ke presiza programa ne'e bele kobre. Para nune'e hamutuk ho balkaun munisípiu, portál munisípiu, ita bele nakloke ba públiku rezultadu servisu hotu-hotu ne'ebé maka autoridade, postu, munisípiu, suku sira halo, atu nune'e ita bá fó resposta ba públiku, ba krítika sira, ba sujestaun sira, ba lamentasaun sira ne'ebé mosu iha sosiedade nia leet, ita bele lalais, bele fó resposta liuhusi média, liuhusi website, ita bele fó resposta ba sira, nune'e ita bele komprende katak prosesu mak la'o nune'e nune'e. Dala barak ema krítika tanba ema la komprende sistema. Mas oinsá mak ema bele komprende sistema, maka ita presiza komunikasaun ida ne'ebé nakloke, iha meius komunikasaun, iha fatin ba atu bele halo fó sai informasaun, nune'e ita bele, hotu-hotu bele komprende sistema, ho nune'e saida de'it mak la'o, prosesu no progresu saida mak la'o iha munisípiu ida-ne'e, komunidade bele asesu para hodi bele komprende i bele hapara ba malu, ita bele kumpre ba programa hotu ne'ebé governu Timor-Leste halo iha munisípiu Likisá. Aleinde ne'e, Xefe Suku Maun Meta Victor da Costa agradese ba SECOMS halo ona lansamentu ba website, nune'e fó sai informasaun kredivel ba públiku. Ba oin, suku Maun Meta ho Lauhata bele fó sai atividade saida de'it mak la'o iha suku ida-ne'e, ba iha públiku atu bele hatene, tanba durante ne'e, servisu sira ne'ebé ami halo, ema la hatene ami-nia progresu sira. I hahú ohin kuandu lansa, aban-bainrua ba oin, dezenvolvimentu ho atividade hotu-hotu ne'ebé mak iha suku, ami sei tau iha website ida ne'ebé mak agora daudaun lansa iha fatin ida-ne'e.